Икӗ хутлӑ автобуспа хула курма Шупашкар урамӗсенче кӗҫех даблдекер текен автобуссем ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кун пеккисем, тӗслӗхрен, Мускавра пур. Шупашкар вара икӗ хутлӑ автобус ҫӳрекенсен шутӗнче тӗнчипе 104-мӗш хула пулма пултарӗ. Вӗсене хута янӑ хыҫҫӑн эпир те Европӑри хуласен шайне тухӑпӑр. Туристсем валли историллӗ вырӑнсене пӑхса ҫӳремелли маршрут уҫӑлӗ. Экскурси тӑршшӗ пӗр сехет пулмалла. Унсӑр пуҫне ҫак автобус ҫине темиҫе хут та ларма пулӗ. Пӗр хут билет илсе турист хӑйне кирлӗ остановкӑра юлса паллӑ вырӑна пӑхнӑ хыҫҫӑн каллех ҫав автобус ҫине ларса малалла экскурсие кайма пултарӗ. Туристсем валли унта вырӑсла тата ытти ҫӗршывсен чӗлхисемпе аудиоэкскурсисем пулӗҫ.